Twi kwchango sogwinani. Hai diba? Twi hinkhe tamo khlaiba? Kwcharo pathor phaikha hwnkhe twi aro bwthagwi to tong. To tong bwthagwi tongya. Pathor nwng twi thangmani lamao pathor berwi rikha hwnkhe o twi pathorni kinar twi khe bono buiwi thangjaknai. Hai ba? Aboni bagwi tabuk chwng o Tipra Motha hwnwi Bubagrani logio Tipra dophano thansa khlainani hwnwi soi soi bwkha soton sugwi phaikha hwnkhe kwcharo pathor kotor phano phaitwng. Kormo pathor phano phaitwng, kormo pathor phai nono ahai rinai, irai rinai, ahai mannai phu, irai mannai phu sapaima bai nwng aro bwthagwi ta tongdi. Hwnkhe nini thinang kwchaui thangsinai. Buda bujani kok, kisisa khitarwi saka ta. Tei kaisa phaijaknai kwchak pathor tubuwi, naha da ang aro si chak sasa pathor kaham ma naithokma. O twi, nwng ayang thangwi lak kwrwi oro se bwthak di hwnkhe. Nwng aphuru bwthagwi thangnai da. Buji khna bwle? Abo hai wngwi thangkai chini thinangno chwng se ahai khaiwi yak bai mosolwi bwtharmani kwlainai. Tabuk norokni jottoni yagono kaisa kaisa bwrwi phang bwsai yapharjak hai se. Bubagrani thani-o a chara tongo, a chara, chara kaham. Hai da, norokni thani bwsa chikon chikon yapharjak. Tabuk o bwrwi phang bwsa chikonno mwthangwi tisanani daitto nongni thani-o. Chikon saphuru toksa masa phano eri bwthari khibiri mano. Nwng aboni bagwi ma naikolnai. Nwng ma twi dulnai. Ang le kwcham hwnwi tomoro moro wngwi tongwi lab kwrwi. Kwtal hwnwi ang bo, ang le kwtal lasini se samung se tang ma hwnwi lab kwrwi. Kwtal kwcham ta hwnlai di. Okra kusu chwrai ta hwnlai sidi. Hai da, tabuk chini jora hwnkhe changori khalaiwi thansa khlai samung tanglainani jora. Kwchak kuphur waisa bai chasa cha tupi thuma bo kwchak. Nwngma sudu se kwchak. Age kuphur choli tongmani so choliya. Kwchak ne no jug phili rikha bole biko kunu wngya bole chini. Chini bagwi sorno jug ja phai. O kamini lama agini bo haino abo nini thani o si. Election ni gana o nini 200 taka bai nini thinang no nini bwsa bwtwi no buini thani da yaphari nai abo nini ani thani o si. Hai diba? Tamo khe ang thajing sao, Bubagrani thani simi se twi kaham tongo, o twi nwng ang nwngnani muchung khai nini ani thani o tongo, langma kaham tongo o jaga o. Ar twini dormo tamo, chini samung khlai thani o kwbangma no bada bipotti phainai, kebengmung phainai, hai diba? Phainai. Phatarni simi phainai ama haiya, nukhung khungsa bojola walai suklai wnglai, hai phano ma hamlainai. Buji khna bwlang ko?